E manatu i le maemo mai o le atunuu, ia, o lea ua gase atu i le tai ulaula le taamilosaga a le la i lenei aso, ina ua mapu mai lo tatou atunuu i faiva ma tiute, aemaise o le alota o Samoa i feau ma galuega, ia aua lava le faaiuga o lenei vaiaso. Ofa alofa faafeiloai atu i lau tapuaiga ma le maimo mai, o lea foi ua agai mai i le faaopoopoga o le tatou polokalama o le Soalepule e pei ona masani ai i po Aso Lulu, ia faapea foi Aso Faraile o vaiaso taitasi. I le maimoa faafofoga a le atunuu, o le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ia, o lea foi ua mafuta mai ma faatasi mai le Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Laulele Malietoa Leuatea Polataivao, le Afioga i le Minisita, ua lava le faaauauina o le tatou polokalama i lenei foi afiafi. Ae faamauina foi le agaga faafetai ia tatou lagolagosua, ia o lo o lagolagoina le auina atu o tatou polokalama i lea afiafi, ia aua le mafuta mai, ia aemaise foi o le tautua i totonu o si o tatou atunuu. A o le manatu maualuga, e ao lava ina vase le ala o le autapulu o le faiva o le Malofie, ia a o le i faailo ma faamanusina foi se mataupu ia ua tapena i ai le tatou polokalame. Manatu la lea, ia lau Afioga i le Taitaifono, ia, ta tulaga maia le niu ogo e pei o upu o le atunuu, aua le saunoaga i le faafofoga mau a Samoa. Ma le agaga faaaloalo. Ia, i le agaga fiafia Tapuala, ia, e faafeiloai atu ai i le maimoa mai o si o tatou atunuu i le faaopoopoga foi o le tatou polokalame i lenei foi aso Faraile taugamalie. Talofa Samoa, malo le soifua manuia, malo le lagi mama. Faatalofa atu i le tulaga aloaia. Viia le Atua ua tatou taunuu mai i lenei foi afiafi matagofie. Ua ai o tatou galuega, faiva ma tiute, sa fitaituga i ai i lenei vaiaso atoa. Ia, ua ae ma le manuia lenei aso, Faraile foi i Samoa nei, ia aemaise foi o nisi o aso ia ma le mamalu o Samoa o lo o ape i atunuu mamao, ia, e i ai le talitonuga maualuga o lo o manuia tatou uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. Talofa Tapuala, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Fofoga o le tatou polokalame. Faatalofa atu foi i nai a tatou sponsors, ia, o latou foi ia o lo o fesoasoani mai, tauaveina tulaga masani aua le tatou motoga, ia, tulaga i le tatou Manai Restaurant ma le tatou Agrochemical, tatou Rick Heritage, tatou Digicel, ia aemaise foi a tatou paaga i lena itu o le vai, Samoa ua tasi, aemaise foi o le US Supporters, paia ma le mamalu uma o le tatou Televise Faasalalau le EFKS TV, ia, ma le mamalu maualuga o le tapuaiga a Samoa i lenei itula afiafi, Samoa nei, ia, ma atunuu mamao. Faatalofa atu foi i le usugafono, paia ma le mamalu maualuga o tama o le Ekalesia EFKS, faamalo le tai, faamalo foi le tapuai i taualumaga uma sa feagai i lenei vaiaso aua lo outou malaga mamao mai, aemaise foi le paia i susuga i toeaiina faatonu, aemaise foi toeaiina ma le laulauafono, faapea foi le paia o le Ekalesia. Ia le Atua ua iu ma le manuia le fonotaga sa feagai. Malo le soifua! Ia, o le tatou faamalo lava lea, e pei foi ona tanoa ai lau Afioga i le Taitaifono. Ia faamalo foi le usufono, malo foi le saili malo, ia aemaise ia o lo outou tauatai, ia aua le tautuaina o le tatou atunuu e pei ona i ai taualumaga a le Palemene, ia lea ua tolopoina mo le vaiaso fou. Ae e faapau mai le ta polokalama i le aso Lulu lau Afioga, o lo o faagasolo lava nisi o mataupu ia e ao ona faamanino ma faamalamalama aua le faafofoga maua a lo tatou atunuu. O le a kamata mai pea i lau Matagaluega, o lea ua matau atu ua i luga o le upega tafailagi ia le press release a le Pule Faatonu ia po o le Faauluuluga o le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva e toe tau faapupula atili ai le tuuaiga foi lea ua tuuai lau Afioga i le 40 eka, 400 eka lea e faapea i Falealili. Ia, ae se i aumaia pea le finagalo o lau Afioga aua ua uma ona e saunoa i vala ia i le taua o le aumai o mea moni, aemaise, ia, o le taitaiseseina o le faafofoga a le atunuu i ni lafoga, ia, e le faavaea. Se i aumai se finagalo o lau Afioga i le Taitaifono. Ia, Faafetai Tapuala. O le mataupu lenei e manatu sa ta faasoa ai foi i le la vaiaso. Ia o le mataupu, e le se mataupu a tatou. O le mataupu, o le mataupu a le tatou ituvai o le tatou aiga i Tutuila ma Manua. Tulou foi le paia maualuga aua le va nonofo ai, ia, o Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Tama ma le Manuatele, le Agafulu o le Motu, Tootoo o le Faleula ma le Laau na Amotasi, malu i le Faigamalo aua le afio o le Afioga i le Kovana Sili, Lutena Kovana, Faigamalo, faapea foi le Peresetene o le Senate, ia, ma sui mamalu uma o le Maota Fono, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma Maota o Sui. O le mataupu Tapuala, o se mataupu faalotoifale le fesiligia ai e le Fono o le Senate ia le Faigamalo. Ia, o a la mataupu e talanoa ai latou i le latou tulaga o le vafealoaloai ma mataupu uma faalelotoifale, ia o le latou na aiatatau faafaigamalo. Ma ou te vaai pea ma lou agaga faafetai, e ese foi le auala e faatino ai a latou suesuega. Ia, ma e manino lava mea uma i le aumai avatu, omai foi le faigamalo ia ma vaavaai i tulaga o le fesiligia, ia o mataupu uma taitasi ma mea faapena. E tai saga tutusa foi lava ma tatou i inei, aua o lea foi e faasolo le tatou fono, o lipoti ia a Matagaluega taitoatasi uma a le tatou Malo. A o le mataupu la lea ua lagalaga ai finagalo, o le folasaga o se suesuega faapea o se mataupu i le va e aafia atu ai ma tatou i inei, ona o faasologa o le atinaeina o le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva a Tutuila ma Manua, ia, ma le Matagaluega a tatou Faatoaga ma Faiga Faiva Samoa Tutoatasi nei. O le faavae atoa Tapuala, o le tatou osigafeagaiga lea o Samoa na lua le atoa o Samoa. Lea la e aliae mai ai le folasaga a le afioga foi i le Faatonu Tutuila lava ma Manua, o lo o faamanino ai ana fuafuaga alualu mamao a ia lava ia ma lana Matagaluega e agai mai i Samoa nei e faamausali ai le faiga paaga lea e alu. Aua o lea ua faafofoga Samoa i lau tala lea na fai atu i le Aso Lulu, o le auga atoa o le mafutaga lenei o le Atoa o Samoa, ina ia maua le fesoasoania'i i faigamalo e lua ma atunuu e lua. Lea ua talu mai na amata masalo po ua faafa pe faalima nei na fono. A matou le fono i Tutuila ma Manua, ia lea ua fono mai nei. O le fono mulimuli lea na fai nei, lea na omai talu ai nei, na omai ai faapaia le eleele ua foai e Samoa i Taumeasina e faatu ai le nofoaga tutotonu a le faigamalo o Tutuila ma Manua, ina ia i ai se latou ofisa i inei e faafaigofie ai tatou pepa malaga, tulaga o a lava feutagaiga e fai i inei. O lea ua i ai le Ofisa o Amerika Samoa i inei. Faapena foi la le tulaga o la ua i ai le tatou ofisa i Tutuila, o lo o i ai le tatou konesula aloaia le susuga ia Tuisamaufata. Ioe. Ia, o le tulaga la lena o lo o faasolo ai polokalame ia sa ou matau sa talanoa i ai le faatonu a le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva a Tutuila ma Faatoaga a Tutuila, ona tolaulauina ai ana fuafuaga o lo o amata ona faataavalevale mai mo Samoa i inei, e talosagaina ai mea la e latou te manaomia. Ia, e le natia ua uma ona fai le osigafeagaiga i le va lava ia o i inei ma tatou, ua uma ona ave i ai nai a latou mea o le fua o faaeleeleaga e le gata i le laueleele, a o le sami. E sa ou foi mai foi i Tutuila na ou alu e foai le 600 faisua. Ia, ma ua uma foi ona momoli aloaia i le tatou fonotaga lava lea o le Atoa o Samoa, momoli i ai le aloaia le tatou faapea atu, ia, ua matou foai atu povi, tulou lava, manupapalagi e 6, e 5, ma mamoe e 5. E amata ai a latou atinae manupapalagi ma atinae mamoe. Ia ma tilapia e 500 i le 600, ua uma foi la ona foai. O le faamoemoe uma o lenei foai Tapuala, o le faamalosia lea o le tatou feosiosiai ma fai auala e mafai ai ona tatou faatulaia le mea lenei o le faasoa. Faasoa i atunuu e lua i taimi faigata, i le mea lea o le tatou food system ma le food security. Sa matou talanoa foi i le tulaga aloaia o lea ua ou faamatala i ai, e le o toe mamao se taimi o le tausaga lenei, e tapena ai Samoa o le a toe aumai se isi uta povi. O lo o faatali ia le talanoaga ma le aufailafumanu uma i Samoa. O le a le auala e mafai ona tuufaatasi se aofaiga o se uta povi e mafai ona toe aumai, ina ia toe faaleleia atili tulaga o tatou lafumanu fafaga i inei, aemaise lava manu papalagi. Ua see lelei le tatou mamoe, lea foi ua migoi le tatou moa. Ae o le povi, fai lava si lavelave, ona o le mea lenei o le malosi o le tatou fasi foi lea, fasi faalavelave, fasi faa-Samoa. Ae o le tatou maketi lea e tuli i le taimi lenei Tapuala, o Tutuila ma Manua. Ia mafai ona tatou ulufale i le maketi e lelei lona tau, ia ma agai i ai e lelei ai le taui mo le aufaifaatoaga lafumanu. O i ina la lea e taavilivili atoa ai le tapenaga, ua manao mai foi la ia Tutuila ma Manua, e ala pe a omai e tatou te o faatasi e tapena le aumaiga atoa o le uta manu lenei, e absorb faatasi ai le cost. Ia na aumai laia tapena le latou atinae, tapena le tatou atinae. Ia, i lau toe fesili atu la i le faamaninoga mai o le faamatalaga la na aumai i Tutuila, o lea e fuafua latou te talosaga mai i le Malo o Samoa e faamautu ai le talosaga lea sa taua e le Afioga i le Faatonu ia Solia. Ia, ma e leai lava se atinae aunoa ma se amataga o faatalatalanoaga. Ae ua faateia ona ua fesiligia faapea ua i ai se mea faamaonia o se lisi, o se fanua ma se mea faapena. Ia, ona ou fai atu lea, ia, atonu o latou lava na fuafuaga mo latou. Atonu o se taimi o luma, ia, na agai mai le talosaga pea i le tulaga aloaia i le faigamalo, aemaise le Matagaluega ma mea uma, ina ia faatulai se auala e fesoasoani ai mo latou i le taualumaga o atinaega o Malo e lua e ala i faatoaga ma faigafaiva. Ia, a ua tele tele le vevesi ma faatulaga ai nisi o tulaga faapea ua tapa ai le lisiina o eleele ma mea faapena. Ia, ou te faamalulu atu Samoa o le tulaga aloaia lava, e le o i ai se mea ua faatulai i se tulaga ua official, e leai. Tulaga foi o mea tau faaiuga o mea faapenei, ia, e momoli lava i aao o le Palemia ma le Kapeneta, aemaise foi le Matagaluega tonu o lo o fitoitonu ma tatou eleele lisi ma mea faapena, faatino ai ia tulaga. Ae le tineia ai le tulaga o lea faatalanoa i le latou lava lotoifale ma le latou faanaunautai. Ou te iloa o se mea lelei tele mo Tutuila ma Manua i le latou food system ma le food security. O lau lea mau Tapuala, lea na tatou faatoa o ese atu nei ma taimi o faafitauli o le lockdown ma le Koviti ma mea na tatou i ai nei, ua leai ni vaa e toe omai mai Amerika e momoli mai tatou moa ma povi ma mea ia na aumai. A o i le tatou va faafeagai ai i le afa itula e lele ai le vaalele i Tutuila ma nai itula e alu ai le vaa a lalo, a o tatou vaa e pule tatou ma le tatou feutagaiga faava o Malo e tatou te fetufaai ai pe a manaomia le fesoasoani, po o taumafa, po o vaiinu, ia, po o fualaau aina, po o fualaau taumafa mata. E mafai ona tatou faasoa lelei ma Tutuila ma Manua. Leaga foi o le tatou aiga, nuu tuaoi, valalata, faigofie. O i ina na ae ai mafaufauga nei i le tatou faigamalo, tatou fesoasoani mo Tutuila ma Manua i a latou figota o le sami, lea ua ave ai tatou figota. Tatou fesoasoani ia Tutuila ma Manua i latou manupapalagi ma latou mamoe ma latou i'a, ia ma figota o le sami. O le faamoemoe atoa Tapuala, maua le faasoa lelei ma le faasoa i taimi o aso faigata. Ia, ae ua ou vaai atu i le taualumaga o le mea la e sau mai o, ia, e i ai foi ma le tulaga o finauga faapolokiki, leaga ua amata ona lalata le palota ia Tutuila ma Manua. Ia le la. A o le isi la mea lau Afioga i le Taitaifono, o i lea ua taunuu ai le upu foi lea e masani ai ua aia moo i liu o vaa. Ua aia tofua lona finagalo i le mataupu faalotoifale, ae sa tatau ona fai lelei se sailiiliga, suesuega o le mataupu lelei. Aua e, o mea mataupu faapea e ono vevesi ai mafaufauga o le atunuu, aemaise lava pe a talanoa mea o eleele. O le itu la ia e le i oo i ai le finagalo o le na faatupua le faamatalaga po o le na aumaia le mataupu, ae galo ai le tapuaiga a le atunuu o Samoa, o la e tapuai. Afai la e avatu faamatalaga faapea e, ia o le vevesi le mea e tulai mai, aemaise ia o le tau tuuai ma lalafo ai faamatalaga le manuia i a outou afioga, ae le i faia muamua se sailiiliga. Pei o le tiute lea e tatau ona latou faia pe a? Ia, ua iloa foi Tapuala e tiga se mea lelei, ia ae pisipisia loa i tulaga o finauga faapolokiki, le manuia loa. Ae o le mea sao lava ia, afai lava e moni ma faamaoni ma lelei se fuafuaga e fai, ia, e taunuu foi i le lelei. Ae o lau lava tilotilo mamao ma mea uma, e mama mea uma sa fai talanoaga ma feutagaiga. Ia o le tulaga o le faamaonia ma le faapepaina ma mea uma na, sau le taimi e faasolo ai, a ia ui lava i ala o mea. A faapea foi la ua tulou lava ua teleteleai le faamatala a le Afioga i le Faatonu o le Faatoaga ma Faiga Faiva a Tutuila ma Manua, ia, o lenei foi tamalii e le o se tagata ou te vaai ai e filemu. O taimi uma ma te feiloai ai ma Solia, o le tagata e ese le e manao e faataunuu mea uma i lona taimi ma faataunuu mea uma mo le lelei. Ae silasila nei Tapuala, na taumafai atu loa le tatou talosaga i fasipovi ma fuamoa e ave, o le faatonu muamua lenei, na muamua sau i nei, sau e vaai a tatou falemoa. Sau i nei e vaai a tatou papovi, ai tatou pamamoe, tiaki uma isi mea ina ia mafai ona faaulufale atu tatou oloa i Samoa. Ia, a ua iloa, na avatu foi tatou fuamoa ma fasipovi, pisa foi. Ua e maua mai. Ia, o le tulaga lena, ona o lea lava pei ona ou fai atu, e i ai le tulaga o upufai o Malo e feteenai ai manatu ma lagona, ona o le mea lava o finauga faapolokiki. A o mea mama lava ia i lau vaai i le taumafaiga a le Afioga i le Faatonu ia Solia ma lana foi taumafai, e le o se tagata e nofonofo lelei i le faatinoga o mea alualu mamao ma polokalame faataatina, faataatia mo lona faigamalo. Afai foi la ua maualuga pe siisii tai i le fesiligia o le alii faatonu, ia, ou te manatu lava o lo o mau lana toovae i tulaga ua la ua faalogo atu ua uma ona sua le pamoa i Manua. Ia, ua agai mai foi lana faamatalaga pe teleteleai mai foi lana faamatalaga i lona finagalo i se papovi e fai nei. Ia, ae faapena le molemole tagata mataala. Ioe, o lea foi la e tatau ona faasaosao atu pea foi e tatou i nei, ona o le tulaga o ona talanoaga ma mea o lo o talanoa ai le latou faigamalo. Ia, ae atonu e oo mai i se taimi i aao o le Kapeneta ia ma le faigamalo a tatou, ina ia faataunuu le tulaga aloaia. A o le mea lea ou te manao pea au e faamautu ma ia faamautinoa, o le tatou faiga paaga ma le feosiosiai. Aua pei ona ou fai atu Tapuala, o le fatu atoa o le mea lenei, o le omai o le USDA lea i Amerika e faatu le latou lala i inei, ina ia mafai ona ave aano manufasi i le tulaga faapisinisi. Aua o le taumafai a Solia i le taimi lenei, o lea ua mafai ona ave tatou aano manufasi ma fuamoa i le tulaga o le tagata lava ia, consumption ta tagata ia e ave. Na le mafai muamua, a lea ua mafai. O le tautinoga la lena i lou manatu talisapaia ma le manatu faagaeetia i le taumafaiga a le director a Tutuila. O le mea tonu lea e manaomia e au o le Minisita i nei, ia, ma le aufaifaatoaga uma i nei, ina ia tatala avanoa, tatala maketi, tatala le auala e taumamafa ai Tutuila ma Manua e tatou fasipovi ma tatou fuamoa ia e taumafai atu. Faapena foi le tulaga o le foi mai ia tatou i nei. Te ua i ai ni mea tatou te manaomia mai foi i Tutuila ma Manua, a la e mafai ona matala le faafetauaiga lea, ina ia manuia ai atunuu e lua. Ai. Malo faafetai. Ia, manatu la o lea ua manino ma malamalama, ia, ma ua atamamai i le faafofoga maua a le atunuu, le faamalamalamaina, ia, o lea foi mataupu. O lea sa taua i le saunoaga i le Aso Lulu, ia, o le aso e feiloai ai ia le au vaega foi lea tau o exporters, lea la latou galulue ma faatuina lea faalapotopotoga taua, aua lava le auina atu o tatou oloa, ia ua se tasi lea o alagatupe tele o le tatou atunuu, ia, pe a faapea e lelei ona tapena. Ae se aemaise finagalo o lau Afioga i le vala lea. Ia, faafetai. O le aso i le ta o le 12:30, sa faia ai le sauniga faapitoa e talia aloaia ai ia le foai a se tasi foi o faalapotopotoga, Pacer Plus, e aumai ai ia meafaigaluega mo le au exporters i le tatou atunuu. Ma o lenei foai mai le Pacer Plus o le foai o meafaigaluega e momoli mai ai le tapenaina o tatou export uma mo Samoa mo bins. O bins uma nei po o tapu nei e mafai ai ona fue i ai e tatou oloa. Lea e silasila atu le tatou atunuu i bins uma na e lalata i le 1000. Bins na e mafai ona fue ai talo, fualauaina, fualau taumafa mata, ia, ma le tele o meafaigaluega eseese e mafai ai ona tapena e tatou exporters ia oloa auina atu i fafo. Aua e pei o le taimi lenei Tapuala, na o tinitaga mea ia e lau. Pei a alu le loli e te vaai atu e tinitaga, tinitaga, tinitaga. A o le taimi la lenei, o lea ua aumai tapu nei e mama ma faigofie. O le isi vaega o le foai, o meafaigaluega mo le tatou biosecurity. Lea ua silasila mai i mea e faia ai tulaga o faaasu, o le tulaga o fumigations, ia ma mea uma o tulaga e fai ai le faasuina o tatou oloa e auina atu i fafo. Ia aemaise foi le tulaga o tapenaga ina ia puipui a tatou oloa i le tulaga o le va faafeagai ai ma le auina atu o fea lava le atunuu o le lalolagi. O le Pacer Plus la, Tapuala, ia o lo o taitaiina foi se tasi o alo o le atunuu, tama fanau o le atunuu ua foi mai fafo, ia, ma le susuga ia Roy, ia, o ia la lena o lo o taitaia, ma e ua foai ai mea na na le la. Fesoasoani la mo le tatou exporters. O i Nuu, le fale lea o lea e fai ai le tatou packing house. Ia, na feiloai uma ai ma i latou sa faia le faiva o le exporting i le tatou atunuu nei, nei fia tausaga. Ma e ua manatu i le tulai o le tatou faigamalo fou, ua tatau loa ona faatulai se faalapotopotoga fou lea na tatou talanoa ai i le vaiaso lea, o le tatou Export Authority, latou te faamaopoopoina uma le au exporters. Ma o latou nei o lo o laua i vaalalo, vaalele, ia po o fea lava le mea o lo o latou galueaiina ai. E omai uma la i le tatou fale lea i Nuu. Lea la o i tonu la i Nuu lea sa tufatufaina ai ia tatou tapu nei mo le tatou au exporters uma. I le maea ai la o le tulaga o le tufatufaina ma le tuuina aloaia mai o le fesoasoani o le Malo o Ausetalia ma le Malo o Niu Sila ma le tatou Pacer Plus ma le tatou Export Authority Board. Lea sa i ai le afioga i le Sui Taitaifono ia Faamausili Alofi, aemaise foi le susuga ia Tuisapatea ma le latou foi Komiti Faatonu e omai e faamaopoopo le tatou au exporters. Ia, o le agaga faagaeetia ua talanoa ma faasoa analeila foi le tatou au exporters. Ia, po o le a le mea o le a faatulaga ai le tatou exporters mo le lumanai. O le mea muamua, Tapuala mo le silafia e le tatou atunuu, e lua ni fale e a tapena ai oloa auina atu i fafo, o le a gaosia, ua uma ona pasia aloaia e le Kapeneta, ma o lea ua faasolo nei lona faatinoina. E tai 2 miliona i le fale e tasi, ma o nei fale tasi Savaii, tasi Upolu. Ma o le a i ai uma totoga o mea tau masini, aemaise pusa aisa, o le fale packing house e tapena ai containers mo le lauina i fafo. Manaia. O le taimi lenei, ia tulou lava, o lo o tapena mai lalo o Pulu, falefale Samoa laitiiti la i Savaii, ia le tulaga mo Salafai. E laki sapia nei o lea e i ai le tatou tamai fale lea i Atele i le taimi lenei, o lea e tapena ai tatou containers o lea e lau atu nei mo atunuu mamao. A o poloketi nei e lua, ia, o lea sa faasilasila aloaia analeila i le au exporters uma Upolu ma Savaii, ia lea ua tapena e le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva e tauala mai le tatou SAP From Program, ia ma le tatou Export Authority i le taimi lenei, ma paaga masani uma la ma fesoasoani a le Malo o Ausetalia ma Niu Sila, aemaise le Pacer Plus, o latou nei o le a tutū faatasi e faatino le fesoasoani mo a tatou exporters. Manaia. E pei ona fai atu Tapuala i le taimi muamua, sa alu lava le tagata ia. Oi lava. Tele faafitauli, tele tulaga e le maua ai le fesoasoani mo le aufaifaatoaga. O a foi e pule lava le tagata ia i lana tau, pule foi le tagata ia e tau o e saili maketi. A o le matafaioi a le Export Authority, o le gafa lea ma le vaaia atoa o maketi, o fanua, aemaise le tulaga o tau tupe e fesoasoani ai i exporters. E talanoaai ma kamupani vaalele i le lauga o le tatou freighter i fafo, e talanoaai ma vaa lalo e faataugofie le lauga o oloa mai Samoa, ia ma fetalanoaai i le auala ina ia aua ne i toe sioki a tatou oloa auina atu i fafo, ae ave, ave le tulaga o le uunaia ma le faamoemoe ina ia maua pea a tatou fua o faaeleeleaga. O le isi vaega o le latou foai o lea o le a faamatuu i se aso o le masina fou, ia o le tuuina atu lea o le 500,000 tiapula. E 250,000 tiapula mo Savaii, 250,000 tiapula mo Upolu. Ae fili ai la tiapula lelei, tiapula lelei lava nei mo le export. Ia, ua uma foi ona faamalamalama analeila. Tatou uma ia exporters lea e deal oe ma aufaifaatoaga uma nei e sapalaia mai ia oe. Ia, e te sau e avatu le tulaga pe 100 pe 150,000 tiapula e tufatufa uma e exporters nei ia latou tagata ia e sapalaia mai latou i le taimi lenei. O le isi 100,000 e faasolo atoa i le atunuu. E le gata leaga o lea foi e amata tatou polokalame i Fono Faavae, ia, ma amata le polokalame o le tufatufaina atu pea o tiapula i ituaiga eseese, ina ia maua pea le taumafa po o le tatou food security. Ae ua amata i i le tatou commercial distribution lenei o tiapula, ina ia maua pea le tatou talo, aua ne i tatou toe foi i le mea sa masani na i ai. Sioki. Aua foi ne i tatou toe foi i le mea masani na i ai, ua falate le maketi. Ia na taugofie, e le toe i ai se faifaatoaga e toe fia faitoga talo. A o le faamoemoe o le tatou Export Authority, ina ia paleni uma mea uma, e le gata ina lelei le aufaifaatoaga, lelei le au exporters, ia ae sologa manuia mea uma i le atinaeina o le atunuu e ala i faatoaga ma faigafaiva. Ma o le tulaga faafetai lena, faaleoina ai le agaga aloaia e toe faafetai atu ai Faigamalo Niu Sila, Ausetalia, aemaise le tatou Pacer Plus, o latou na, ia o lo o agai mai e fesoasoani atili, aua le faamautuina o le tatou Export Authority mo le auina atu o tatou oloa mo atunuu mamao. Malo faafetai. Malo le tanoa i lau Afioga. Se tala lelei foi le faafofoga maua a le atunuu, ia aemaise ia o lo o tapena pea ma uunaia le atinaega o si o tatou atunuu, ia aemaise lava le galueaiina o lau fanua e pei ona i ai le anavatau ia a le Vaega Faaupufai. E i ai nisi o mataupu a le Matagaluega, manatu o le a ta mulimuli ai, ae ona o le taua o nisi o mataupu lea e manatu e i le aso lea na outou na e tulai ai e fesoasoani i le Minisita o Fesootaiga, ia aua le taumafai lea e talitali atu ia le mafuaaga o le taugata o le internet ma tulaga faapena i totonu o le atunuu. Sa le moemoenoa le mafaufau i le fesili e fesiligia atu lau Afioga, aua o lea e faasolo lipoti faaletausaga a Matagaluega, Faalapotopotoga Tumaoti ma auaunaga uma ia a le Malo. O lea sa manino i le finagalo o le Minisita aemaise foi lau Afioga i le faamalamalamaga, o le tautua faa-internet, o lea sa privatize pe ave i tua foi lea i tagata private, e le o ni tagata o le faigaluega a le Malo. Ae peitai na teena mai e le Itu e Agaia le Malo i lo latou talitonuga, o lo o faagalueaiina lava faale i lalo o le e control le Malo. O le fesili lau Afioga i le Taitaifono, o fea la lea agai i ai le ripoti? Po o lea la e avatu i le Palemene se ripoti o Tala o le Tupe, aemaise o galuega faatino a ia auaunaga ma ia ese mai le Matagaluega lea o Fesootaiga. Se aumai se finagalo o lau Afioga i le mataupu lea. Ia, faamalulu atu Samoa i lau maimoa mai, ia ona o tulaga foi o ua oo i ai le tulaga faatekonolosi, ia e manatu o lea ua toe maua le avanoa e faaauau atu ai le tatou polokalame. Ia, e peiseai o le faamatalaga lena lea sa ou taumafai e faamatala atu, Tapuala. O le tatou Tui Samoa Cable, o le aseta a le tatou Malo, sa talosagaina e le tatou Malo i fesoasoani a faletupe mai fafo. Lea i lalo ifo o le 30+ tala Amerika. Fai faatasi lava ma le mea foi lea o le tatou broadband, lea e aumai ai fesootaiga i totonu o le Malo, ia ma le cable lea e ui mai fafo atu o le atunuu lea e taunuu mai nei ia tatou. 30 miliona. Ioe, 20 miliona le broadband Amerika. Ia, ma le 30+ miliona Amerika o le Tui Samoa Cable lea. Ia. O le faamaoniga la o le mea lea sa taumafai atu ai le Minisita o Fesootaiga, e le o i ai se lima control o le Malo e pulea ai le cable lea. Lea sa taumafai e faamalamalama atu. Ona o lea e finau mai o lea e i ai Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, o lo o i ai le NPF, o lo o i ai le CSL, o lo o i ai le UTOS, ia ma le Insurance. O latou na lea e fai ma sui o le Malo i totonu o le kamupani lea o le Tui Samoa Cable. Ae i ai la ma kamupani o lo o latou faipaaga faatasi i totonu, o le Vodafone ma le Digicel. O na ona faaupu la o se kamupani o lo o i ai sea a le Malo, ae le pulea e le tatou Malo. Aua foi ana pulea, e aumai le lipoti, ma tau mai Tala o le Tupe ma tupe maua i lipoti ia e faasolo pei o lipoti lea e alu nei a le tatou atunuu. Lona uiga lau Afioga, e leai se ripoti e aumai e le Palemene. E le mafai ona aumai lipoti leaga o la e run private. Ona o le auala ma le fuafuaga na fai e le sa avea ma Minisita i le Paeaiga lea na tea atu nei, ma le Sui Minisita i le Susuga ia Lealailepule, ina lea sa pisa ai. O le faamaoniga la o le tala lea na fai atu, e le o pulea e le Malo le faatonutonuina o tau ia tatou te vevesi atu ai nei. O i tonu lava lea na ala ai ona avatu le faamatalaga. O le a faafefea na saunoa mai le Taitai o le Itu Agai o lea e taugata, e tatau ona tuutuu i lalo. Ia, a o lea e saunoa mai le Susuga ia Lealailepule o lea e taugofie. A o lea e molimau le atunuu, o le matuai taugata lava mo tatou. O le agaga la lena e tatau ona faamalamalama, lea sa taumafai le Minisita o Fesootaiga ia Toelupe e talanoa ma le Matagaluega o Tupe e toe faafoi mai le mea lea i lalo o le tatou faigamalo. Faafoi mai i lalo ina ia pulea e le tatou Malo aloaia. Ina ia mafai ona fai ai la le mea lea tatou te talanoa ai. O mea e pulea e le Malo, e pule atu i le Kapeneta ma le Pule Faatonu le faatonutonuina o tau i taimi uma. Vaai oe i le aafiaga o le Pule Faatonu i le tau o le eletise. Vaai oe i le aafiaga o le Pule Faatonu i le tau o le vai ma mea i ala eseese i tulaga ia e i ai le Revenue Board. Faatonutonu mai tau o mea eseese e maua ai tupe a le tatou Malo. A o i la, e leai. E matua leai lava ma se control e pule lava latou. A o le mea la lena e tatala sao ai lava le avanoa, tulou lava, e le o se isi lava itu. A faapea o oe lea e te saofai i luga o le faasoasoaina o alaleo nei i luga, e le tatau la ona e toe saofai i lalo i le faatauina aloaia sao o le atunuu. Leaga foi e tele le aafiaga o le tonu la e fai mai luga i le tonu lea o le a faatau i lalo. Conflict of interest. Pe a faapea tatou te talanoa sao lava i le tulaga o le fea, tulou lava, o lou faia o le pito i luga e toe sau toe loke le pito i lalo, e pule lava la oe i le tau e faatau ai mea. Ia, moi lava. O le tali, e tatau ona tuueseese. Lea e taumafai atu nei le tatou faigamalo, faamanino le mea lena i le tulaga o tekonolosi i le atunuu. Aua a vavae eseese loa, ona tulai mai loa lea, e mafai e le tatou faigamalo ona fai atu tau faatulaga. A lea e te vaai i le taimi nei i le faiga o le solar system. E regulate e le Malo le tau e alu ai le power. E regulate e le Malo le tau e alu ai le vai. Ioe, ia lea la ua tatou vaai nei, ua amata ona oo le mamalu o le atunuu e aumai le company fou lea ua aumai nei o le SpaceX. Aisea? E taugofie atu le masina. Ioe, e taugofie atu ona o le tulaga e le o mafana lelei le faafetauaiga ma le tulaga o finauga competitions i le tulaga o faiga faatauva ina ia alu i lalo le tau mo tagata. Ia tutusa le gafatia e le tagata o lea i le taulaga ma le gafatia a aiga la i tua i nuu ma afioaga le tau o le internet. Lea la sa taumafai nei e faapulapula, faamalamalama atu. Ia o la e finau mai le, i le Itu Agai, e leai o le mea a le Malo, e le o pulea e le Malo Tapuala. Mea na, o mea na ou te iloa na matuai sasi ai lava le taualumaga o le uma atu na fai le aseta a le Malo, ae ave run private e isi tagata. Lea la e tupu ai nei le... Le le silafia e le sa avea ma Palemia. Tapuala la e latou te silafia. La e latou te silafia lelei lava le tulaga lea. E oo mai le taimi lenei, o la e tau faauma lava le fesootaiga vavalalata o le broadband foi lea e tupu nei i le atunuu. Tele foi le taumafaiga, e le i taunuu lava le taunuuga lelei e tatau ona fesootai ai lena mea. Aisea? E le i lelei foi le auala na faatino ai. Leaga e faatino afaafa e oo mai lava i le aso, o lea ua tau toe faapipii atu isi tulaga o fesootaiga e faamautu ai foi le broadband. Sa tatou pisa i aso ia, tulou lava, i le taumafai ina ia faasopo le fesootaiga o le televise ma le leitio i le atunuu. Ona aumai foi lea e le Malo o le isi fesoasoani o le digital TV. Ioe, ae aumai foi le digital TV, e tagofi foi le aualii ia, lea sa i le Matagaluega o Fesootaiga, ave i tua. Lea la e i ai le tulaga o la ua ave i tua e handle le tatou private sector. Ia la le la le mea lea e tupu i le taimi lenei. Ua tau le gafatia e televise faasalalau e oo i ina e taumafai ai le faasalalauina i le atunuu atoa. Ua tatou le toe o le analog system, a ua tatou o le digital system. E lelei le digital system e manino, ia aemaise foi tulaga o le faasopolia o le atunuu. Peitai, ia, o lea la ua tulai mai nei i le taimi lenei, e le o pulea e le tatou Malo, o la e handle e private sector. O lea la e taumafai nei le tatou faigamalo e toe faafoi uma atu mea na i totonu, ina ia pulea e le Malo alaleo. O le 2AP, o le TV, digital TV, ma le tatou Samoa Marine Cable, tatou broadband, o mea na Tapuala e tatau ona toe uu uma i lima o le Afioga i le Minisita o Fesootaiga ma le Faigamalo ma le Malo o Samoa. Aisea? Ua le o toe i ai se tatou puipuiga, lea ua tatou nonofo ma faatau le tatou Samoatel sa i ai. Alu atu uma ai ma aseta a le Malo. Alu atu uma ai ana faatau e le Blue Sky, lava tupe a le Blue Sky, sell e le aualii ia o le Vodafone, ia, a lea ua tutu tatou. E le o toe i ai so tatou aia i le tatou gateway. Tapuala, o le gateway, o i e puipuia ai Samoa i le security o ana meatotino i luga o fesootaiga technology. Sau i Fiti. E le i ai, o le taimi lenei tulou lava, ua mafai e le lalolagi ona matamata uma i tatou mea ia e fai i luga o internet ma faasoaga. Aisea? Leai se tatou control. A o lea e nanau nei le Matagaluega, Fesootaiga ma le Faigamalo, ia tuutuu mai uma mea na i totonu ia pulea e le Malo ana aseta. O i ina e i ai le puipuiga ma o i ina foi e i ai le faatonutonu folauina i le lumanai, e le gata i le taugofie, a o lo o malupuipuia information ma mea uma a le atunuu aua tulaga tau fesootaiga. O lea la e taumafai atu i le taimi lenei ae finau mai lava le la itu, e leai o le aseta a le Malo ma o lea i lima, e leai. Faasaoga lena Tapuala. E na ona tau o le Malo i luga o le aseta a le Malo, ae ese tagata la e faatonutonu folauina. Aua e leai se ripoti o E leai se ripoti. E oo mai le aso, e tatou te le iloa po o le a le tulaga la e i ai le Samoa Cable. Aisea? O le company private o la e run private. E la e taumafai mai le susuga ia Lealailepule punipuni, aisea? Ona e sese. Se le latou faaiuga na fai. Lea la e tau faasaosao atu nei tulaga lea sa taumafai atu ai le Minisita o Fesootaiga. O le ala tonu lava lena o lou tulai Tapuala, faamalamalama ina ia silafia e le atunuu, o le a le tala lea e ave? Ua taugata le broadband, taugata le cable a le atunuu. Faamalulu atu Samoa, e le o i ai ma se aafiaga o le faatulagaga o tau o le internet i le taimi nei i lalo o le tatou Samoa Marine Cable o agai i le Malo. Ae pule lava le kamupani lea na faatu e le Malo talu ai, e latou te faafoefoeina ma run le cable a tatou. Le cable lea na tau o le cable a Samoa. Sa tatau ona i lalo o le Malo Samoa lona puleaina ma lona faagaoioiina. Ia, aua o lea e manino, ia aua foi o lea e faaigoa o le Tui Cable, lona uiga o le cable a Tui, a lea e tuu le atunuu e ana le tupe. A o le isi itu faigata lau Afioga i le Minisita, atonu o le ala foi lea e ala ai ona tutulai mai lea. Le iloa po o lea e i ai ni a latou vaega i i i le mataupu lea. Fua i le taumafai lava e teena le finagalo o le Malo, a o outou lea e saofai i le Malo. Ia, e pei lava o lau tala lea na ou fai atu muamua, le aso lea na tea nei, Tapuala, e leai se mea na tapena i auala piopio, e le faalia. Ma e i ai le taimi, e i ai le taimi e malaga uma mai i luga mea nei. Tatou loa loa laia po o ai la lea e inua uma lenei afu o le atunuu. Sa faatau i tupe a talosaga a le Malo, ae aumai, ese la le tulaga lea e oo i ai. Ae ua ou manatu, ia, o le a le faia se tala i lena tulaga. A faapea foi o fai ae faalafililo po o a nisi mea, sau le taimi tatou te malamalama uma ai. Ma ou te iloa tasi lenei mataupu o lo o i lalo o le forensics audit lea e alu. Ma ou te talitonu, se i sau le taeao malama ona manino lea. Aua na ou faalogo i le taimi e le i mamao tele atu, na tapa, na tapa e le Matagaluega o Tupe ia faamaumauga o tupe maua ma tupe totogi ma mea faapena, e le i mafai ona release. Aisea? It's a private company. A ua e vaai oe i le faasologa o mea uma e tau o Matagaluega, Faalapotopotoga a le Malo, e agai atu i le Palemene e talanoa, faamalamalama lipoti a Matagaluega taitasi ma Faalapotopotoga a le Malo. Ua e faafofoga ua i ai se lipoti ua oo atu i tai i le Palemene e tau o le Submarine Cable Report? Ua i ai se mea faapena ua avatu? I lou taimi atoa i totonu o le nofoaiga ma le taimi lenei, talu na amata le polokalame lea o le broadband ma le tatou Samoa Cable, e le i ai se taimi ua talanoaina ai e le Palemene o Samoa e tatau ona talanoaina Tala o le Tupe o Matagaluega ma Faalapotopotoga e pulea le Malo, ua oo atu i ai se lipoti o le tatou submarine cable lea. Malo faafetai. O le agaga tonu lea lau Afioga na ala ai ona faatu atu le fesili. Po o le mea o ai la lea e ripoti i ai pe a faapea o le Malo. A o lea la ua manino le saunoaga a lau Afioga ma ua lava le pine lea e faamaonia ai. E leai e le o i ai se pule a le Malo i le auaunaga tau internet totonu o le tatou atunuu. A o le isi lava la lea mataupu lau Afioga, o lea e faagasolo ripoti. Ia, ua ta faalogo atu i le foi matau galu sa le muliaga i le faafofogaaga a le atunuu i le tutulai mai o le itu e agaia le Malo ma pei foi lea ua sa'i mai i le faigamalo fou o lo o tu nei i le foe. Ae pei o le mea lea ua tau lagona ma ua i ai le iuleo o le atunuu. A o le a ea le mea na fai i le 40 tausaga talu ai? Tulou lava le upu e to'a ia te au. A lea pei e foliga mai o lea faatoa tutulai mai ma faapea mai o le mea lea e tatau ona fai, o le mea lea e tatau ona fai, o le mea lea e tatau ona fai. Pei e manaia foi le mea lea o i fai ma e alu ese mai ma le nofoa. E te silafia ai le mea la e faaletonu lau Afioga. Ia, o lena ua mai, o lena ua maimoa mai Samoa i taualumaga o talanoaga o lipoti, Matagaluega o le Malo ma Faalapotopotoga a le Malo. E tulaga sagatonu lava ia Tapuala, o le taua lena o le talanoa auiliili o lipoti. Taua tele. Leaga foi o i e aumai ai tala o le tupe, tupe faaalu ma tupe maua, Matagaluega uma a le Malo, Faalapotopotoga a le Malo. I, faatoa soalaupule ai ma fuafua le performance a itutino uma o le Malo. Fai loa lea o le talanoaga o le Palemene. O le itu taua lena, ina ia matua lagona ma le faafofoga uma a Samoa atoa, lea Matagaluega ma lea Matagaluega, lea Faalapotopotoga ma lea Faalapotopotoga, i le auiliiliina a uma ona saini le Kapeneta a faapea la o au, a. Ia. Faalapotopotoga e te vaaia o le Esetete Tausi, Sauvaia ma le tatou SROS. E avatu a latou Faalapotopotoga Tumaoti na, ia, aemaise le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. Fai uma lipoti, na ave loa lea i le Komiti Faa-Palemene. Lea e i ai Taitaifono ia e tulai mai e lau a latou suesuega agai i le lipoti lea na avatu e le Kapeneta i le Palemene. Alu asiasiga, siaki uma ma vaai ma fautua mai Komiti Faa-Palemene i le Malo, fesiligia mai o le a mea ua faapea le mea lea, o le a mea ua faapea le mea lea, ia ma avatu tali a le Malo. Lea la e faasolo le soalaupulega i le taimi lenei. A o le itu pei e malie ia te au Tapuala, e pei e i ai tulaga e agai mai ai, o le a mea na le fai ai le mea lea, o le a faafefea le mea lea, o le a mea ua le fai ai le mea lea i le tulaga e tatau ona i ai, ma mea uma faapena. Ou nofonofo lava ma ou mafaufau, fai atu, o malamalama ea tagata nei e tuufesili mai, o lenei faatoa 2 tausaga ma le afa o le faigamalo, aemaise ai o isi lipoti e talanoa, o lipoti mai le faigamalo ua uma atu. E pei e foliga mai e galo. E galo le latou tuleiga ma saunoaga ia e fai mai, aemaise foi ia fautuaga ma mea e agai mai. Ia o mea uma nei sa tatau ona latou faia i le latou taimi. O le a fai mai nei o lenei faatoa faasaga atu le faigamalo o le FAST e tau faasaosao ma tau faamanino le tele o mataupu ia e tulai mai i totonu o le Faalapotopotoga a le Malo ma tulaga o Matagaluega a le Malo. Ia au faalogologo atu, oi sole, e na o le sa tatau ona faapea le mea lea, sa tatau ona faapea le mea lea. Ia o le mea lea e tatau ona tatou alu ai i i. Ia aua le se i mafaufau ifo lava. O a la mea sa fai? A le mea sa le faia i le tou taimi ma tele ai pei o lea faatoa pupula fofoga ma mata ina ua o atu i le isi itu vaai mai, oka, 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 oi sole. Ele faaletonu. E kelekele mea sa tatau ona fai, a ua le faia. Manatua foi lau Afioga i le Taitaifono le gagana sa gagana ai supporters sa o tapena le faiga palota. Sa latou faapea ai, aemaise lava latou o lo o ee ma papaaao i atunuu nei i fafo. Sa i ai lava le fasifaitau faapea, e le mafai ona outou iloa ona e pio le fale lea o lo outou nonofo i totonu o le fale. Seiavagana ua e sau i fafo, ona e iloa lea, o la e pio le fale. E tau faapena le ata malie lea ua tupu nei. Ana le omai i fafo, vaavaai atu, sole, e leai e tele lava le faaletonu o le mea lea sa fai. Ae pei o le mea lena e sao ai le saunoaga a le Afioga i... Ua tau faalogo atu o la ua tau sii le samala a le Minisita o Soifua Maloloina lau Afioga. Ma ia sa'i ai. O pei o lea e fai se aoga i totonu o le Palemene. Ae talu ai la le mea lea. Lea tonu lava ua oo i ai le saunoaga a lau Afioga. Ia, e ova ma le 40 lipoti, lea sa taumafai e tulituli ia uma le vaiaso lenei ua uma. O le faamoemoe, faamoemoe sa i ai Tapuala, na taumafai ai e tuufaatasi a faapea o le Matagaluega, ia, a talanoa ia le Matagaluega, le Matagaluega Galuega Tetele ma Atinae, e iva lipoti tuufaatasi, talanoa faatasi. Ei. Ua le toe o taitasitasi foi e lipoti leaga a toso, tatou te saofai i le Palemene mo le 3 vaiaso. Ia, mo. Ae ua tuu mai i lalo ma le faamoemoe ina ia anoa ia ma lelei le talanoaga, ia tau fuafua i le taimi leaga o lea e tele ia nisi o galuega faatino. Ia, o le mea lea na tulai ai ia le susuga i le alii fomai ia Dr. Valasi. Ona ua malie malie lava le faasologa o le saunoaga faaaoaoga pe se faaperofetaga ea a le susuga i le Taitai o le Itu Agai. E oko mai i, sau i i, alu ai ifo i o, taamilomilo ane i o, taamilo ane i i, kami atu i i. Ae faaiu le lote fua o le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Soifua Maloloina, o le samala. Ah. Ia, o le samala, saunoaga lea a le tali lea a le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina sa tali ai le tele o atugaluga a nisi foi o sui auai o le Palemene i lana Matagaluega. Pau lava le tala a le Minisita ia Valasi, toe lava o le ta o le samala. O lona uiga, o le a faatino. Ah. Ia ua alu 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 faaperefetaga lea nei la ua umi ai le taimi ma toso ai le taimi o lea tulituli. Ae toe mimilo mai lava le samala. I, pei o lea e aisi mai i le samala a le Minisita o Soifua Maloloina. Ou fai atu ia Valasi, ia, e lelei o lea e te saunoa, o lau samala, toe lava o le samala i le ulu o le fao. Ae le o toe mamao ae lavea se ulu o se isi o le aulia. Ou fai atu, ia onosai, onosai ou te iloa vai le leva o le tatou Tala o le Tupe, a la e manatua lava e le susuga i le Taitai o le Itu Agai lau samala pei se upu, pei se upu o lo o nofo tiga ai e tau i le taimi e faatino ai galuega. Ia ui o lea, o le, o le, o le tala atoa lena, e vaai o lea ua uma le vaiaso e le uma lipoti. Ona o le toso solofua o faamatalaga i mea e le talafeagai, ae aumai ai mataupu e le o i totonu o lipoti. Ia. Ma umi ai ma le taimi. Ia, ma tele ai ma finauga, aua o finauga uma ia na vevesi i lenei vaiaso, o finauga o mataupu e le o i totonu o le lipoti. Afai la matou te tulai atu Minisita e faasaosao saunoaga nei, e agai mai i le vaalele, e agai mai i le cable, agai mai i auala ma mea uma, e tatau ona matou tulai atu. Ia, o lou tulai atu lea e fesoasoani i le Minisita o Fesootaiga, ae tulai mai le sui o le la itu ma fai mai ou te le malamalama. Ia, o le gagana lava lena pei ona ou fai atu. Ia. Tapuala i nei tausaga e tele, ua manatu ifo lava i latou, ia, o latou ma le poto atoatoa. O latou natou te iloa uma mea e tatau ona fai ma faatonu mai le Malo i le ituaiga leo foi lea demand. O le E mafaufau lelei ua ese mea na outou nonofo mai ai. Agai mai pea, agai mai mai le tuualalo e taugalemu. Ia, o le mea lea ua ou vaai atu i ai, ia, ua pei o le aoaoga, e sao ai le saunoaga a le susuga ia Taitai o le tatou Matagaluega o Soifua Maloloina, le Afioga i le Minisita. Ua pei se aoga. Ua nonofo uma le Palemene ae talaulau mai tausaga e fia ma tausaga e fia. Tapuala, ua le toe manaomia e le atunuu le ituaiga talanoa lena. Those were the days. O le talanoa mai lava o au, o au, o au, o au i taimi uma. Ua uma. Ua uma le taimi o le talanoa lena. Talanoa mai mea ma fautua mai mea o le tatou mea fai faatasi. O le atunuu ua fau faatasi. Ae le o le tulai mai ana faapea na fai, ana faapea na, ana faapea na. Te oe le Minisita toeitiiti na ou fai atu lea. E le faatupuina ai se filemu, ma faatupuina ai se galulue faatasi, ma faatupuina ai se tulaga o le feoeoea'i fesoasoani i le faigamalo. A o le a le mea lea e fai? Faaoloataua. E na laga mai loa laia o latou sui lagolago, ia, amata loa ona alu le mea lea e le malolo i le taimi lenei. A lea e te vaai ia, ia, e lau lava lou vaivai i taimi uma. Ia, ae ua ou manatu, tau lava na malamalama, o tatou, ua move forward. Ua uma le taimi Tapuala o le toe fia faalogo o le atunuu i upu na. Pau le mea i le taimi nei, vaai mai le atunuu, faafefea na pau le tau o le eletise, faafefea na pau le tau o le vai, faafefea na pau le tau o le internet lea tatou te pisa ai i le taimi lenei, faafefea na sii le penisione a tagata, faafefea na fai lelei ia lelei ia meataumafa ma mea uma mo le atunuu. O le tali lena lea e faatali ai Samoa. Ae le o toe manaomia le mea lenei o le agai mai totonu ma aumai isi mea e laulau mai le vaivai. E oo lava i upu la e lalau mai, e le na o au foi. A foi e saunoa i isi Minisita. E se vaai i le upu lea na fai ia Olo. E oo uma fetuu a le atunuu ia te oe ona o le liliu o lou manatu, aua ne i faatinoa le malae vaalele gau lea sa fai tua i lou lava le atu Aleipata. A ua finagalo le tatou faigamalo, se liliu se mea, toe faaaoga i ai le sese o le faaiuga na fai. A la e manao e fai ma faaauau e le Malo fou le sese o le faaiuga na fai i le sese o le nofoaga e fai ai ma le taimi e fai ai. Aisea? O soagatupe uma na fai. Ioe, e fai e le isi Minisita Lagolago o latou le malae vaalele ma tapena. A o le taimi lenei, ua le uma na fai. Aisea? Sese ma piopio le auala na faatino ai. Ia lea la ua fai atu ia le Minisita ia o Galuega Tetele, tui le fuafuaga a le faigamalo, o le a avatu uma ni mea tau eletise i le la itu, e pau ai le tau o le eletise i le la itu. Ia, e toso mai, tulou lava, e toso mai le spia e tasi le vaalele na faaletonu i lena vaitau i le 1970, ae faaalu ai le fia sefulu miliona i le taimi lenei ona e ese auala na fai ai. Tasi le vaalele na pa i o i le atu Aleipata le Spear, 1970. A la tau agai mai e testify le sese o le faaiuga na fai i le malae vaalele lea. A la i ai Fagalii, a la i ai Faleolo, la i ai Maota, la i ai Asau. Ae o le a toso ai le alu o tupe vale a le atunuu. O ai e fafa? E fai e latou, e totogi e latou le malae vaalele, e amo e tagata lautele. Ia, lea ua lafo le upu, e i luga o lou ulu, tulou lava le Minisita, le fetuu o Samoa ia te oe, e a toe pa se isi vaalele. Tulou lava, na e te silafia, a tatou o nei e talatala le vaalele lea na pau, ia te le fai atu. Ae i ai suesuega e, tulou lava, o e na aafia i suaava lea e mafua ai le faalavelave lea na tupu. Ia, ae ua tea lena taimi leaga o la e tau faana mai lava e le Itu Agai e tau testify ai ia le auala e manao e fai se mea i le latou taimi, ae sese le faatinoga. Ia, aua e, o le isi lava mea matautia, pei o le mea lea na amata ai le ta faasoa ma ou sauoo le saunoaga ua malie i le faalogologo. i le tou finau atu lea i le o Savaii e palota i Savaii, i le paeaiga lea na uma atu nei. Ia, a lea na tu ae le afioga i le faipule o Faasaleleaga 5 ia Peseta o le sui o le Itu Agai, ma toe sa'i mai ai i le mea lea e le lē fetaui o le mea na fai. E le le uiga o le faamatalaga, o lea faatoa iloa ina ua oo i le la itu. Aua o ia lea sa i le itu o le Malo. Ia atonu e taua foi le fai ma oo i le itu e agaia le Malo e iloa ai le mea la e faaletonu. Ae malo foi le toatai i lau afioga. Ia. Tulou lava Tapuala e lelei lava ma fai le break. A o ituaiga mea la lena pe te fai atu e fai o le fale, a o le ano fale, ia, a o le taufale. Ia, aua e tatau lava ona i ai le tagata e i ai le tagata e nofonofo i totonu, ia sau tuutuu i fafo, sole, tuutuu ifo i sasae le liko ma le pou amo ma le pou lalo. Ia ona faapena lea ona tau faatulaga. Ia o le mea lea e i ai, ua le fia omai fafo ma le fale. Ia na alu alu lea fa. Ua mai fafo se manu e pau le fale la. Ioe. Ma le ituaiga mea loa le faapea, Samoa, ia sue loa se tou fale o le matou fale lea. Ia, malo, malo lava le onosai. O le isi mataupu lau Afioga ona o le ta taimi faatulagaina, tele foi isi mataupu e manatu lava o le a faaauau pea le tatou faasoa. O le aafiaga o le Afioga Papalii Panoa, ia, i le mataupu lea NPF. O le uiga foi lea o le faamatalaga lau Afioga, o le a le taotoga o le mataupu lea? Aua o lea foi ua tau aumai ma lou suafa i totonu o le mataupu lea Papalii. E le gata i lea, ia, e pei e foliga mai o se mea fou faatoa tupu. A o lea e molimau uma le atunuu i fatia ua sola ma tausaga ua alu, e tai miliona, 5 miliona, nonogatupe a le aufaipisinisi mai fafo, na omai lava fai NPF faagasolo. Se aumai se faamalamalamaga a lau Afioga i le Minisita. Ia, ou te iloa e manaia tele ae afio mai Lautimuia i se isi ta faatalanoaga. Aua o lea sa ou matau atu, sa taumafai lava le Afioga i le Minisita o Tupe aua ne i loloto lana sausau. I le mataupu lea leaga o lea i luga leaga ua fai ai le suesuega o lea e aafia i le mataupu le Afioga i le Taitaifono o le NPF. Tulou foi le ta taua o le suafa i le Afioga ia Papalii Moala. Ia, o lau lava vaai i le tulaga faagaoioiina pei ona saunoa le Minisita o Tupe, ia ua i ai Tulafono ua uma ona faafoe ai le mataupu. E limataitaiina ai galuega. Ioe. Taatia o la i aao o le Taitaifono ma le Komiti Faatonu o le NPF, o la ua i ai le Tulafono, o ai saofafai i le Fono Faatonu a le NPF, o ai e Taitaifono, o ai e Sui Taitaifono, o ai le Board. Ua uma ona i ai Tulafono. E o atu la le tatou faigamalo i totonu, la ua taatia le Tulafono. Ma o le Tulafono lena, lea na mulimulitai ai nei le filifiliga o le Taitaifono ma le Komiti Faatino. O a uma la faaiuga na fai nei i le mea lea e vevesi ai nei, faaiuga ua uma ona faatulafonoina. Ae o le mea lea ua tupu, ia, ua amata ona vage foi e le aufaipolikiki. Aua ua ou faalogo le momoliina maina e le Komiti o Tupe i tai i le Palemene. Nisi o le vaega ou te le i iloa pe sa silafia e le Taitaifono o le Komiti o Tupe, o le au Itu Agai ia na omai avatu le lipoti lea i tai i le Komiti o Tupe, lea na aami atu. Ia, Tapuala, e tele lava le lavelave i tulaga faaletulafono, leaga o lea ua i fafo uma ia private information, e confidential le sainiga o loan nei na fai ma faamatalaga ia na fai. Ia lea la ua laulau nei ia suafa, tulou lava, pisinisi nei ma tagata taitoatasi nei e aafia i lalo o le tupe lea e tupu nei le pisa o le 67 miliona. A o mea na fai i lalo o le Tulafono a le NPF, e le i faia na o le Taitaifono le faaiuga, e fai e lona board ma le pulega. A ua avea le tusi lea na faapea na tapena e tagata faigaluega ma ave i o le Minisita o Tupe ma le Minisita o le MPE, o lea ua tupu ai nei le vevesi. O le faautautaga sao la la na fai e le Matagaluega, se i saili po o le a lea mea. A i ai ni mataupu faapea, Tapuala, i lou lava talitonuga, E fofo lava le NPF ia ma lana pulega ma lana board. O ai e lipoti ai le aufaigaluega? E lipoti i le board, lipoti i le pule. Ia lea la ua lalaa mai nei i luma o le Kapeneta, ia, o lea ua faatino ai le auala ina ia aua ne i mate'iaina faapea ua faapito manu ia tasi. Leaga o le filifiliga a le Kapeneta lea na faasaufai ai Papalii i luga o le Taitaifono. Mo'i lava. Lea la ua ou matau atu, o lea ua oo mai le lipoti a le board, o le lipoti a le pulega e pulea le NPF, o lea sa sosolo mea uma i luga o le Tulafono. Ia, o lea talia nei po o le a le isi step o le a oo i ai. Ae o tupe nei Tapuala, se le ni tupe a se tagata se toatasi o tatou tupe. Oe mau Tapuala lea le ta sao i i. Ioe, ae ua ave E oo foi la i le aufaipisinisi ia na Ioe, e oo foi, e oo foi i tagata ia lea la ua aafia mai suafa o nai pisinisi ma tagata nei lea latou te nonoina tupe. Tapuala o le itu taua ia te au, se o tagata Samoa. Ia. Tagata ua leva foi le latou tomai e tautua le atunuu, auaunaga eseese. Ia, o taua le mea na maualuga i lou faamoemoe, o le aumai o tupe nei ma faaupu le upu lea foi na sau analeila, e teu a tatou tupe faaagaaga. O le metotia lea Tapuala e ese lou tetee i ai. E pei e tulai mai loa se pulega fou o se faalapotopotoga, ona omai loa lea i tupe faafaigaluega a le atunuu. Na ona omai lava liolio lima faapea, fusi loa faapea mai, ia, sa outou na tou toe fetagofi mai i o tupe ia o tupe a le faalapotopotoga. E le toe avea se isi mea na o le teu lava. Ou te le tulou i lou lava lagona na o au ia. O le tiute a le pulega ma le board, vaai le mea e ave tupe ia e teu faafaigaluega ia maua mai isi tupe fou. Ia. Aua foi o tupe fou e maua mai, o le polofiti lena e toe tufa mai ia tatou nei le aufaisaofaga. E fai ai tatou pasene ia toe tufatufa mai a tatou faamanuiaga i taimi uma. A o le mea lea ua mataitu, e pei e mumusu e ave tupe e teu faafaigaluega. A o ai lea e teu faafaigaluega i ai? O pisinisi ua taualoa i le atunuu. Ua i ai le talitonuga a le board ma le Matagaluega, ua lava security, lava Tulafono, lava mea na ia ia, e mautinoa ai e le gau le tupe lea ua ave i ai e teu faafaigaluega. A ua calculate ina le 67 miliona lea Tapuala, e le i lalo ifo o le 5 i le 6 miliona le tupe fou a le NPF e maua mai ai i le tausaga. A faapea la e tuutuu ai i totonu o le NPF, e leai ma se tupe e tasi faasili e maua mai tupe ia. O lau lava lea calculation. Ae pei ona ou fai atu. Pe a le maua ai se tupe, ae sue atu o la i ai. Ae leaga le taatia, taatia o la e mananao e taofiofi totonu. Ae sue atu, ia, ua alu ma se isi. Ah. Ia, o lou lava lena talitonuga. Tapuala o Fiti, e te vaai i le NPF Fiti, e lalamua i le atinaega o faipisinisi Fiti. Le aufai faletalimalo la e matua pupula pei o le matagofie o le la, pisinisi ma atinae le Malo Fiti, o le NPF Fiti e muamua ma le fua. Ioe. O lau foi lena vaai e tatau ona fai tatou i nei. Aua foi seiloga lava e ave i lima o tagata faipisinisi e o e galulue ma vaai ma tilotilo ma maua ai tupe fou. Ia e faalavelave, ia o le mea masani ia tatou. E fai mai o la ua fai i se e tau i ai. Ia lea foi ua toso atu ma au i nai nisi o tamalii, e leai sau sootaga. E leai sau sootaga. O le mea lea ua ou iloa lau Afioga, pei e manaia lou suafa o lea ua agiga soo. Ah, ia ona pei lea a tulai mai se mea foi le fale, ia faapipii atu i ai ina ia. Ae o le faafetai, o lou toatai. Aemaise foi o le lavapapale. Ia amuia foi lou suafa e taua ai le tele o mea. Ae ona o le ta taimi faatulagaina lau Afioga, o le miliona. Miliona, ua vaavaai atu i nisi o itumalo, e lagona le agaga faafetai. O le uiga o le faamatalaga, O lea ua amata ona tino mai le miti ma le faalepoa o le Vaega Faaupufai, ia oo lava le seleni lenei i le ia i latou e moomia le fesoasoani. E se itumalo matau atu, ia, ua oo i ai le faasoa a le Malo i pili aoga i le taugata o le tau o le tulaga o aoaoga. A o lea foi sa tau laumanuia mai foi le suafa o se tasi o faipule o le Vaega Faaupufai. Ae pe aumai pea se faamaninoga a lau Afioga, atonu o lea ua uma ona foalamea le mataupu. Ia, ae pei o lea sa tau tuuaia ai se tasi o sui o le Vaega Faaupufai i le faaaogaina o tupe o le miliona lau Afioga. Ia, Tapuala, o le tulaga sagatonu lava ia o le poloketi na taupule ma faatulaga o se poloketi e manuia ai le atunuu atoa. Ae le taumate. A manao le itumalo ma le faipule e manuia le latou itumalo, fai faalelei le tatou poloketi. Malie. O le poloketi e manuia, e pe te Itu Agai, ia pe te itu o le Malo, e tatau ona tatou tinou faatasi uma, fai ia lelei. O le poloketi, o le poloketi fou, ma e manaomia le onosai, lavapapale ma le faapalepale, e i ai luitau o le savaliga. E eseese uma foi itumalo ma manaoga e fia faatino. E faigofie foi le Matagaluega o lo o gafa ma le poloketi miliona ona tau faatulaga manaoga fai atu a itumalo taitasi. E leai se avanoa e tulai ai se fevesi ma se tulaga o le femateai o ai ua faaaogaina le tupe. Tau lava ona mataitu le galulue faatasi a le Taitaifono ma lana Komiti ma le galulue faatasi ina ia tulai tulaga lelei mo le itumalo. O se uluai taimi lenei, ua avatu ai se miliona i le tausaga, 5 tausaga, $5 miliona a le itumalo, faaleleia ai le itumalo. Viia le Atua, faafetai le Atua. Ua maua lenei mafaufauga lelei mo tatou i lenei vaitau i le tatou augatupulaga. Ua avatu se tupe mai le tatou Malo, o lou Malo, Samoa e atinae ai le... Lona uiga la, e le tatau ona tatou femisaai, pe, fetali, pe le fetalitonuai, pe felotoleagaai ai le atunuu i le poloketi lenei. Tuu uma nisi o tatou tulaga le mautonu, tuu uma nisi tulaga e le faamaoni, ae fai le mea ia lelei. Ioe, ae ou te vaai foi, e i ai nisi taimi, e i ai isi itumalo e le aafia uma se tala. E pei e agai mai lava e faasagatau le poloketi. Ona agai loa lea e faasagatau i le Taitaifono, aemaise lava itumalo o lo o i ai nisi o tulaga o lo o taumafai pe faafilemu finagalo pati. Lau lava lea tatalo pei ona i ai foi tuuaiga o lea sa ugai ai i le tulaga o nisi o itumalo Faasaleleaga. Ia la ua i lima o le suesuega a le Komiti Faafoe ma le Tulafono o Mea Tau Tupe, po o fea na faaalu i ai tupe. Ia, o la ua avatu ua fai suesuega, a manino lava, ia ona manino foi lea. Te manatua foi nisi o faipule sa taofi le vaega o le latou tupe ona faapea mai, ia, o lea sa faaaoga i tamaiti aoga i koniferenisi, asiasiga, ma retreat ma mea faapena tamaiti, o mea aoga i le aoga. A aumai lava la le Komiti Faatino, silasila ma vaai, atonu, ia, toe ave le latou tupe. Faapena foi la le mea lea e tupu i le Matagaluega a le itumalo Faasaleleaga 2. A pei o lea e fesiligia le tupe ua aumai, a ua saunoa le Taitaifono, o lea na faauma ai le latou fale. Ia, la ua avatu faamaumauga, fai le suesuega a le Matagaluega. A manino, ia ona toe faasolo foi lea. Ae o le fatu atoa o le mea lenei Tapuala, ia galulue faatasi. Ia lelei ma faapena ona fesootai lelei i le auala e mafai ai ona faaalu le poloketi i luma. O le faamoemoe lena o le Malo na fai ai le tatou poloketi lenei. Soosootauau, po o le a lava le matafaioi ma tupe faaalu, ia manuia le atunuu i lona tulaga lautele. Ia lava. Malo faafetai. O le ta mataupu mulimuli, ia, ma taualuga ai le ta faasoa i lenei afiafi. Maua o lea ua taunuu tatou mailei puaa, pe sao lea lau Afioga? Po o lenei vaiaso, po o afea lea ua fuafuaina e lau Afioga ma le Matagaluega? Ua uma ona faatonu le Matagaluega o le vaiaso fou, Le a tou laulauina ai le lisi o itumalo e 10 i Salafai, ma itumalo e 10 i Tumua nei, o le a faatulaga loa le tatou polokalame o Mailei Puaa. Faasolosolo uma lava itumalo nei 10 e amata ai, faasolo i isi itumalo ina ia opo uma ia taualumaga o tatou Mailei Puaa. E muamua fai le tatou aoaoga ma le semina o le faapipiina, ia, ma ou te fautuaina afioga i alii faipule, o le a tou laulauina atu e le tatou Matagaluega Suafa, afifio mai, o le a faia le tatou faataitaiga tele, faapipiiga uma mailei puaa i le tatou ofisa i Nafanua, ina ia gafataulimaina le fono faavae. O lea ua ave i luga o fono faavae Tapuala. E mafai ai ona vaai e le itumalo ma le fono faavae le mailei puaa lea la faasolo i totonu o le itumalo. A faapea o au ma lou itumalo, ia, fono faavae, fa nuu, faasolosolo i le fa nuu lea seiloga lava ua matua vaai, ua secure lelei ua faaitiitia, ia faasolo i le isi itumalo. Ia, ma o le tulaga lea e momoli ai le faafetai tele i le tatou FAO, ia aemaise foi ia nisi o tatou paaga na maua mai ai le tatou 20 mailei nei lea ua tatou amata ai. Tasi lava le faamoemoe Tapuala, ia tuufaaitiitia le mea lea o le tatou tigaina e toto, tatou mea toto ae faatamaia e lafumanu faalafua. Ma ou te fiafia e faaali atu le tulaga lelei o le a tatou oo i ai i le faamoemoe i le faamalosia o tatou fualaau aina, fualaau taumafamata ma fualaau faisua, ina ia taatia i le agatonu le faafitauli o lo o tupu i le taimi lenei. Ma o se aso e maea loa le fono le vaiaso fou, valaau aloaia atu tatou itumalo e 10. O le a tufatufa uma ina ia paleni mai Aana e tau i Atua. Ia faapena foi nofo pule, ia atoa uma itumalo e tofu le faalau ma le mea e agai i ai le faatulagaga o tatou mailei puaa nei, ina ia manuia le tatou faamoemoe o le tulaga o le mea lena. O le isi foi a tatou mataupu ou te fia faailoa atu, ou te valaau atu i le paia ma le mamalu o tatou faifaiva uma lava, tatou tilapia. Ia, ou te iloa lea ua taunuu mai i Samoa le tatou container lona lua lenei. Lea sa tatala aloaia i le vaiaso lenei e le Afioga i le Minisita Lagolago. E faatuputeleina pea le tatou atinae lenei, ona o le atinae mautinoa e fafaga e oe au tilapia i totonu o le manava o le eleele, ma mautinoa e maua uma lava au tilapia. Lea la sa afio ai le Afioga i le Minisita, Sui Minisita Lagolago o le Matagaluega, Maiava, e tatala aloaia ai le isi tatou container lea. Ma ou te valaau atu foi i le mamalu o le atunuu, o ai e fia auai i le amataina o sana pa tilapia, ou te valaaulia faapitoa o lo o maua tatou tamai i'a i le Matagaluega. O lea foi ua maua ma tatou meaai e fesoasoani. O le taimi muamua Tapuala e tau mai totonu e leai se meaai. E te alu e valu au popo ma tau au laupele e tau ai au i'a. Lea ua taunuu mai tatou container ma e le toe motusia. Ua faaalia o lea e tapena le tatou taligamalo. Ia, tasi lenei tatou mataiai. Lea ua outou vaai i tatou kuka eseese foi lea e tapena, ia, o le tatou faamoemoe lea. La lausilasila mai, e leai se isi mea e agai i ai mea ia, o mea e agai e fafaga ai a tatou i'a ia tele. Ou te faamalosiau atu ai le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia o lo o mafai ona latou faatinoina lenei atinae o faigafaiva i le manava o le eleele i tatou i'a vai, tele lona itu taua. Ma ou te tautino atu, o le meaai lava lea e tasi e fafaga atu ai ma ula ma tuna ma isi mea. Aua foi o le meaai o le o marine resources e mafai ona fai. Ia atonu o le amataga lea, ae ou te valuvalusia aa o le fau, ou faamalosiau atu i le paia ia ma le mamalu o le tatou atunuu e te fia fai sau toga tilapia. Ia, faafesootai mai le tatou ofisa ia Roseti, ia le tatou Matagaluega e o atu e lagolago, ia ma faamautuina lea faamoemoe mo lou lumanai manuia aua atinae o faigafaiva. Malo, malo le saunoa. Ia, manatu ona o le ta taimi, ia, aemaise o nisi o polokalame o lo o faagasolo i luga o le tatou televise. Ia, lafo atu ia le toe avanoa i lau Afioga, ia, aua le tapuaiga a le itumalo ma le Matagaluega, ia, aemaise o le faafofoga maua a le aulagolago ma i latou uma, ia, o lea e aitaumalele, ia, ma latou molimauina le tatou faasoa i lenei afiafi lau Afioga i le Minisita. Ia, faafetai Tapuala, avea lenei avanoa e faaiu ai le ta polokalame, o le tuai momoga alofa le maimoa mai, silasila mai, tapuai mai ma le faafofoga mai. I le tatou atunuu i lenei itula o le afiafi, fea lava le tafa o le lalolagi, Samoa nei ma atunuu mamao, ia o maua mai ai lenei polokalame, ia malu ave i fale lo outou finagalo. E i ai foi se mea e fesootai sao ai le matou Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, i mataupu uma faamolemole, faamolemole, valaau mai. O lou ofisa e i luga o le fogafalelima o le tatou Malo i Matagialalua, o lo o i ai le tatou ofisa i le TATTE, o lo o i ai le tatou ofisa autu i Nuu, o lo o i ai a tatou asiasi itumalo i Savaii ma Upolu, e maua uma ai mea uma mo le auaunaga aua le tatou Matagaluega. Lenei itula, faafetai lau maimoa mai Samoa, faafetai foi le faaavanoaina o outou maota ma outou laoa aua outou televise, ia e avatu ai lenei faasalalauga. A o moomooga alofa le faaiu ai o lenei vaiaso. Ia manuia tele fuafuaga o lo o totoe. E le gata i lea, ia, tapuaiga mau a le aufaigaluega totofi a le Atua, so o se fatafaitaulaga i outou faiva alofilima, faamalo atu. E pei foi ona taua le fonotaga a tama o le Ekalesia EFKS, ia faafetai i outou faiva alofilima aua la outou auaunaga. Malaga mamao mai foi i susuga i toeaiina, faatonu aemaise toeaiina o Matagaluega, Pulega taitasi i tafa e fia o le lalolagi. Faamanuia le Atua mo lo outou nopiai le atunuu, aemaise lo outou foi atu. Nofo a tiakono, toeaiina o le Matagaluega, ia, momoli atu le faamalo ma le faafetai i outou faiva alofilima, aua le tautuaina ma le lalagoina tama o le Ekalesia. Ia, faamalo atu i auaunaga aemaise foi le tapuaiga a le tatou EFKS TV, aemaise a tatou sponsor mo lenei itula afiafi. Momoli foi le agaga faafetai i le tapuaiga mau a si ou itumalo, ia, Aiga e ma Faleupolu, aemaise foi Satupuā ma Samalietoa, Faletolu, aemaise foi le paia o le Aiga o Mavaega ma Sa Eseese, Tama Faaleagaga, ia, alofagia e le Atua tatou faigamalaga. Ou te faamaise atu foi, faamaise atu foi le tuua o le Malo, le alo ma fanau o le susuga i le tama o le galuega, le Faavevela ma le faletua, ia tatou tuu i le Atua mea uma ona o le valaau paia a le Atua i lona alo. Faamalulu a tatou le fesootai i le gasegase o le alo. Faatoa maua ina ua valaau mai. Ui o lea, pule le Atua. Faapena foi le taunuu mai o le tino maliu o le tina o le aiga Sa Fuiavailili, ia, faamaise le Atua aua le tapenaga, ia ma nisi foi o ao pogisa i le tatou nuu i le Tui, tatou tina matua foi i le tausiga o le aiga, ia, faamaise le Atua. A o le tatalo, tatou faamoemoe i le Alii aua le valaau paia i o tatou matua, lea foi ua oo a tatou fanau. Ia tatou tatalo ina ia tatou ulimasao le tatou folauga i le faaiuga o lenei vaiaso, aemaise foi le tatou alo atu i feau ma tiute ma galuega o le vaiaso fou. Faafetai Tapuala mo le tatou polokalame. E iloa ua tuneva le po i lenei vaega o le afiafi. E faamalo atu le onosai ma le faapalepale. Alofa atu ia tatou itutino uma o tatou FAST supporters, ia aemaise le tulaga o le faamoemoe mo le agaiina mo le lumanai i le tatou malaga o lo o taupule atu pea. E faaiu se faamaisega Tapuala i lenei itula o le afiafi i le tuua ai o le Malo, se tasi foi o lupe faalele a le tatou atunuu, e le susuga ia Seiuli Paul Wallwork. Ioe, o se tasi foi o toa manumanu, tama o le atunuu, ua loa lana tautua ia Samoa i tulaga le tautuaina o vaega eseese o Matagaluega a le Malo. Moi lava. Ioe, o le fale tausialii foi le afioga ia Sua Lena, ia o la faiva alofilima e tautua Samoa. Ma o le tuaa foi o le afioga i le Tamaitai Loia Sili o le tatou Malo. Ia, faafetai i le Atua le soifua auauna o le susuga ia Seiuli, Paul Warlock, tatou te malamalama uma ai. Gata ua lava lana tautua aua Samoa. Lea foi tou te silasila o lo o papa aveloa e ona alo ma ana fanau. Afioga ia Toapepe, ia, na foi tou te silasila mai i fua o galuega, tali lelei o galuega ona o le fatu na toto e le susuga ia Seiuli. Momoli atu faamaisega a le tatou polokalame, Soalepule i le aiga alii, le tausialii ia Sua, aemaise le aiga alii i ona tulaga faalupe, aemaise foi le lagia o maota e fia e malu ai le tuua o le Malo ma le usugafono. Tatou tatalo i le Atua. Tonu ua maea ona faaea pine taualoa a le tatou faigamalo, ia, ma e le itiiti foi le faaaloalo faale-Malo e agai foi i lenei toa manumanu o le atunuu, ua loa lona soifua i le tautuaina Samoa e le gata i faagatama, aemaise lona soifua auauna i tulaga lautele. Ia, manuia lenei afiafi Tapuala, alofa tele atu, ma ia tatou toe fesilafai foi i peau o le ea i le tatou polokalame mo le la vaiaso. Ae manuteleina, alofa atu i aiga Paolo Magafa, aemaise le loaloa o Samoa o lo o taape i le lalolagi atoa, aemaise Samoa nei. Faasoifua ia ma ia manuia le po. Malo faafetai. Ia, Samoa e ma lau tapuaiga, manatu lava o lea ua gase atu le tuasivi, ia le sailiga mafua, ia a le tuamafa filimalae, ia aua lau tapuaiga e pei ona i ai le saunoaga faamalamalama a le Afioga i le Taitaifono, ia po o le susuga foi i le Laulele Malietoa, le Afioga i le Minisita i mataupu na faatalanoaina i le polokalama o le Soalepule. O lo o i ina i lo tatou atunuu le susuga i le Toeaina ia Leaoga Tanuvasa, ia ma le usugafono mai Amerika nei. Ia o le susuga Leaoga o le sui lea o le tatou SUS, le Samoa USA Supporters, ia mo le tele alofaaga o lo o mafuta mai i le tatou polokalama i lenei afiafi. O lo o i ai le faamoemoe toe taliu mai i le aso Gafua. Ae momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita, ona o lou finagalo manino ma le malamalama, o lea ua faafofoga maua le atunuu. Tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Talosoa le i'a a le tamaitai, momoli lo outou soifua ma lo tatou ola. Ia ae faafetai tele le EFKS TV mo le lagolagoina, aemaise le auina atu o le tatou kalama, faapea foi a tatou paaga e pei ona taua e le Afioga i le Minisita. Manuia le faasauga Samoa. Tatou toe feiloai. Tofa ia soifua. Soifua ma ia manuia le afiafi Tapuala, alofa tele atu mo oe ma le aiga. Faafetai, soifua ia. Soifua.